I nos ta aki na De Rif, na Corendon, kaminda nos selekshon nashonal di futbòl ta hospedá pa nan próksimo weganan di Concacaf Nations League. Gran parti di e selekshon a yega kaba, pero tin un grupo enkabesá pa entrenador di selekshon nashonal Dick Advocaat ta yega mañan. Esaki ta entre otro ku Eloy Room, Ariani Marta, Livano Comenencia, Juninho Bacuna i vários otro hungadó ta yega ora mañan, pero e gran mayoria t'ei huntu ku entre otro Leandro Bacuna, bo tin tambe un Kenji Gorey ta presente, Gervin Castaner tambe ta presente, Hotwit Rumaratu, bo tin tambe Kelvin Felida, tur aki ta presente kaba ku e promé parti di selekshon nashonal. Endori pendiente pa mañan e siguiente parti di selekshon por join pa asina e selekshon ta kompleto i mañan tambe pa kolmo nan ta inisiá nan práktikanan. Dus mañan selekshon ta kuminsá train pa e próksimo weganan di Concacaf Nations League kontra Sint Maarten dia diesinku di novèmber i tambe Sint Lucia dia diesocho di novèmber. Leandro, nos tin dos wega hopi importante. Dia diesinku, diesocho di novèmber aki, weganan ku mester gana pa nos sigui pasa pa Ligue A anto ku Gold Cup bèk. Importansia di weganan aki pa selekshon. Kon bo sa mentalmente ta prepará pa e dos weganan aki? Ya, nos a kaba yega ayera. Awor aki nos tin un dia liber pa nos por kustumá ku e wer, kustumá ku e klimat, kustumá ku tur kos. Anto ya, ya mi kisa nos no por hasi nada otro. Nos tin un story pa nos ta kla pa e siguiente dos weganan aki, anto pa nos por promove bai pa nos bai e liga A bek. Ke men nos mester tin full full focus, nos mester ta ready pa hunga tur dos wega, anto nos tin sali gana prome, esei ta mas importante. E prome wega, si bo sali gana e prome wega bo ta haña un tiki un boost, un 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 positiviteit eigenlijk, anto ya mi ta kere esei asina no ta bai ku nan awor. Abo ku a hunga den Ligue A kaba, abo hunga Gold Cup kaba, ki ta bo mensahe pa e hungadónan? Kiko pa e hungadónan ku ta nobo den selekshon, kiko ta e mensahe pa nan por sa kiko kon grandi partisipá den nos region den e torneonan aki ta? Ya, pa mi ta un ko ya super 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 nèchi. Pa bo por representá Kòrsou riba bo na na Kòrsou mes anto bo bo por kualifiká pa bo bai Gold Cup e kos ta úniko. Mi ta kere nos komo ya pais ku no no ta dje grandi ku ta un tiki chikí anto ku no ku nos por logra e e konai ta stap e masha grandi mi. Ke men ya mi ta kere tur hungadó ku ku te awoki ta ready pa bringa bringa pa pa Kòrsou anto sòri pa nos bota no no ya no mihó un pia dilanti anto ya ami ta kere t'esei ta mi mensahe pa tur hungadónan ku bin awoki. Anto fanátiko semper ta importante ora bo ta hunga futbòl, abo hunga na Inglatera, bo hunga na Hulanda, bo hunga ku stadionnan yen. Kon importante bo e fanátikonan ta bai ta pa e dos weganan aki pa selekshon? Semper fanátiko ta hopi importante. Esei ta, ya, nos nos komo Kòrsou nos tabata ta nos diesdos ke men e nan ta e e di e di diesdos un hungadó ke men nan nan ta duna e boost. Anto si bo si bo si bo sali vèlt anto bo bo mira un stashon bashí òf un stadion yen esei ta un kos ya hopi hopi diferente. Mi ta kere stadion yen komo un hungadó me tambe. Bo ta wak, bo ta wak links, wak rechts, bo ta bisa bo dushi pa bo papa bo un wega awe riba na na Kòrsou. Dje dje bunito aki ke men ya ami por bisa nan tur hende ku ta wak bo sa mi so sostene no bi duna no un tiki un tiki guia, un tiki extra power ku no por gana e dos weganan aki anto ya bo sa support nos ta nos ta gradesi bo sa support. Hey thanks guy. Mesa tur kos bon bo tende. Rustig. I djasabra tras di lomba Corendon, Taber Tours i Extra a repartí un kantidat di karchi entrada pa e próksimo weganan di selekshon nashonal kaminda mas ku kuatershen karchi a keda repartí den vários bario di Banda Bou kaminda e posibilidat pa tur hende di Banda Bou asina ku haña karchi por bin disfrutá di weganan importante di selekshon di Kòrsou dia diesinku ku diesocho. Banda di esaki tambe Corendon Taber Tours i Extra a sòru pa tur esnan ku no tin outo òf transporte pa yega e weganan por risibí un por tin konvoi na disposishon di nan pa nan por yega. E konvoinan aki lo keda pone na Tera Kòrá, Soto i tambe Barber. Mesun kaminda ku a repartí, mesun kaminda lo tin karchi. Kaminda e ora bo mester bin ku e pida karchi ku bo haña pa bo por haña entrada e ora pa e wega e bus. Anto despues e ora esnan ku no ta bai ku konvoi, nan lo tin ku bin den siman na Corendon. Corendon lo indiká esaki pa nan esnan ku ta bin ku nan propio transporte wega, nan lo por bin tuma nan karchi ora pa nan por bai riba nan mes e weganan di selekshon di Kòrsou. Kòrda pida ki bon, si bo tin bo karchi anto bo ke bai ku konvoi, bo mester ta ei sinkor na Tera Kòrá, Soto i tambe Barber. I si bo tin karchi i bo ta bai riba bo mes, e ora ta fásil, bo ta pasa den siman i tuma bo karchi seka amigunan di Corendon. Bon, banda bou un éksito, mas ku 400 karchi, tur hende ta pendiente pa ora selekshon nashonal di Kòrsou enfrentá Sint Maarten i tambe Sint Lucia, un stadion ku nos ta spera di haña yen yen. Esaki tabata otro programa riba ruta pa e weganan importante di selekshon nashonal di Kòrsou. Bo por a tende Leandro Bacuna invitando pueblo di Kòrsou pa ta presente den e Cueva di Pantera Negra, Stadion Ergilio Hato, pa e próksimo weganan di selekshon. Wak bo karchi, wak pa bo tei, wak pa bo bin apoyá selekshon nashonal di Kòrsou den e weganan importante aki. Nos a bis'e ora ei, te mañan, ku poder di Dios.